Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Saka me i bas minggu enda, bahan PA-nta radu ras si orati, janah bas minggu enda bahan PA-nta erpalasken Kitab Ulangen bindu 17 ayat 14 seh ayat 20. Iogeken kami i jenda nari man banta kerina. Bagenda isuratken. Pedah-pedah kerna milih sekalak raja. Kenca enggo idatndu taneh si ate Tuhan Dibata ibereken man bandu, janah kam enggo tading i je, nggit mawen maka merincuh ka kam lit rajandu bagi bangsa-bangsa sekelewet. Jaga, maka kalak si ipilihndu atendu jadi raja e, kalak si enggo ipilih Tuhan. Arus maka ia ipilih i bas bangsandu nari, ola bahan bangsa si deban jadi rajandu. Raja e la banci melala kudana, guna ipake tenterana. La banci isuruhna rayat nukur kuda ku Mesir, sabap enggo ikataken Tuhan maka bangsana ndigan pe lanai banci mulih ku Mesir. La banci melala ndeharana, sabap e banci erbahanca ia nundalken Tuhan. La banci ipebayak bana alu pirak ntah emas. Sanga ia jadi raja, arus maka lit ibahanna salinen kitab undang-undang ras pengajaren Dibata, si isalin i bas aslina nari si isimpan imam-imam kalak Lewi. Kitab e arus ndeher rusur ras iogena segedang-gedang geluhna, gelah alu bage erlajar ia mpehaga Tuhan ras ngikutken perentah-perentah si lit i bas kitab e alu tutus. Si enda guna njagai ia maka ola iakapna ia ganjangen asang temanna kalak Israel si deban, tole pe njagai ia gelah ola sitik pe la ikutkenna perentah-perentah Tuhan, alu bage maka banci ia erkuasa ertahun-tahun dingen kesusurna merentah Israel ersundut-sundut. I jenda sehna kata enda si jadi bahan PA-nta alu tema, "Pilihlah pemimpin si ipilih Tuhan." Ya, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, nande kami, teman kami, bas perdalanen kegeluhen gerejanta, khususna Moria, tetap mereken pendidiken, pemahamen kerna politik i tengah-tengah kegeluhenta. Si ate isehken i je maka mengubah perukuren cara pandang pengakap pendapatta sedekah enda, maka politik e kotor. Melket, taki pacik je kerina. Bagem kira-kira lit sebagian pengakap. Maka kerna dikune ngerana kerna politik minter lit ia alergi ia. Tapi ateta i bas segedang kegeluhenta, termasuk bas sejarah gereja, sejarah bangsa Dibata, politik enda reh dingen hadir i je. Si tujunna tuhu-tuhu guna menata kegeluhen bangsa negara, rakyat si rulo gelah nggeluh dingen ngenanami kiniulin. Em secara sederhana. Jadi, la ngenca arah bahan PA, termasuk juga ilakoken ceramah ntah seminar, gelah tole tambah tangkas pengangkan, khususna warga gereja Moria GBKP, kerna si enda, gelah la kita biar-biaren hadir i tengah-tengah kegeluhen bangsa negara enda, janah la kita biar-biaren ikut muat bagin i bas politik enda. Kai ras kuga e, erpalasken kata Dibata si oge kita ndai, ateta tole itambahi pengangkanta kerna si enda. Dibata tetap ncidahken keleng atena, kuasana i tengah-tengah bangsana. Bangsa Israel enggo idilo i Mesir nari, ibaba ku taneh si ipadanken Dibata, taneh Kanaan. I bas perdalanen enda tetap Dibata ngarak-ngarak bangsana, nambahi pengangkan, e maka Musa rikutken teks tetap nehken kai nina Dibata. Dibata enggo nandai bangsana. Bas perdalan denga pe ia enggo ibekali alu pengangkan. Ikataken i jenda, "Seh kam pagi i taneh si kupadanken, i taneh Kanaan, semakin luas pengidahndu, cara pikirndu. Idahndu bangsa-bangsa si deban si i je si dapetindu. Lit rajana, lit sistem pemerintahenna ras si debanna, banci mengga atendu. Merincuh ka kam, lit rajandu bagi bangsa-bangsa e." Situhuna enggo ipersiapken Dibata bangsa enda guna menghadapi situasi di tanah yang Tuhan berikan. E maka ipersingeti me. Lang situhuna ana sioge bas kitab 1 Samuel, i je ikataken ka, uga Samuel mpersingeti bangsa enda kerna raja si ipindona. Adi 1 Samuel 8, lit je judul perikopna, "Bangsa Israel mindo sekalak raja." Enggo seh kata Dibata ndai, seh ia taneh Kanaan. Tading ia menjadi sada bangsa i je. Lit i je situhuna enggo lit pemimpin-pemimpin si ibahan Dibata, lit i je hakim-hakim, lit i je enggo isuruh Dibata si ngaturken kegeluhen bangsa enda, erdibata, nggeluh sapih-sapih ia. Tapi memang merincuh bagi kai si lit bas bangsa si deban, sekalak raja. E me si jadi i bas perdalanen bangsa enda. E maka sope seh i jenda bas kitab Ulangen enda Dibata enggo mpersingeti bangsa enda. Kai nina? Jaga, jaga dirindu i bas muat keputusen-keputusen e. E maka ibereken Dibata kriteria, ibereken Dibata kai latar belakang si harus ipebelin bangsa enda i bas ukurna, dikune kari ia milih sekalak raja. Lit piga-piga i jenda kekelengen Tuhan Yesus Kristus si ipersingeti kita rikutken teks enda, mari sigali teks enda kerna kai sura-sura bangsa enda. Ayat 15 ikatakenna, "Jaga, maka kalak si pilihndu atendu jadi rajandu e me kalak si enggo ipilih Dibata." Uga akapndu kita ngangkaisa? Lit sura-surangku milih si A. Bagem kira-kira si secara sederhanaken. Apakah dia yang dipilih Tuhan? Uga ninta ngangkaisa? Tentuna rikutken si enda, bangsa enda harus tetap dengar-dengaran dengan Tuhan. Ertoto, payo nge Tuhan, enda si ipilihndu, gelahna e si kupilih. Enda proses mengenal dan mendengar suara Tuhan, sura-sura Tuhan, i bas kegeluhenta, i bas tep-tep keputusenta. Enda nge, jadi kalak si erkiniteken harus mendengar suara Tuhan. Payo nge si kusuraken e, ini yang suraken Tuhan. Jadi harus sentudu sura-suranta ras sura-sura Tuhan. Singet uga Samuel milih Daud guna nggantiken Saul. Urapina atena si A. La enak katangku, nina Dibata. Kai kurangna? Banci saja secara manusia kita berpikir, kai kurangna? Lakoken Samuel katena, la sena, seh enggo piga-piga, sada pe lang nina Dibata. E maka seh ka Samuel rukur, lit denga kin si deban? Begitulah cara Samuel mencari, milih, mengurapi si sura-sura Dibata. Ertina enda jadi pelajaran man banta kalak si erkiniteken. Enggo rusur kita ngerana kerna politik, ngerana soal pemilihen Dibata, dan kita menjadi pelaku. I bas bangsa negaranta kita milih anggota dewanta, presidenta, gubernurta, bupatinta, kepala desanta, ras si debanna. Seh nge ku je si renungken, si totoken, si ipilihndu nge Tuhan si kupilih enda? Selaku kalak si erkiniteken, si pertama, si pilih kita adalah yang Tuhan pilih. Si peduaken nina Dibata, raja e la banci melala kudana si ipake tenterana. Engkai? Ketika dia mengandalkan kekuatan dunia, kuda simbol perang, berarti i je banci saja enggo lanai ia mengandalkan Tuhan. Mpersingeti, Dibata mpersingetisa. Janah la banci nukur kuda ku Mesir, ola suruh rakyatndu. I jenda sekalak pemimpin harus punya visi ke depan. Kai si atena isikapkenna. Ula tukur nina e berarti dia harus menyiapkan sendiri apa yang dibutuhkan bangsa e mandiri. Tapi ola mengandalken ku bas geget si bage rupana. Em nina Dibata. Selanjutna, la ngenca la banci melala kudana, janah la banci melala ndeharana. Engkai? Si pertama, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sistem tradisi raja-raja, kerajaan-kerajaan, i je perpolitiken ndai terjadi, lit mungkin kesepakatan-kesepakatan i bas raja-raja e untuk ke depanna, koalisi ras si debanna, banci saja untuk mengikat si e ngempoi putri raja ras si deban-si debanna banci ilakuken. Janah raja-raja e, masyarakat e, langa tentu si sikelewet bangsa enda kerina tek man Dibata. Ia nembah Baal-Baal, dewa-dewa, dewi-dewi si lit i bas daerahna. Enda kemungkinan besar mempengaruhi ku bas keputusen raja, sebab ndehara ningen e yang paling dekat dengan kita. Banci sidah sejarah kerajaan-kerajaan, uga sekalak ndehara, sekalak ratu mempengaruhi keputusan suami ntah pe raja. Ya, kalau keputusan itu adalah keputusan yang benar, adil, dikune lang, i je banci benena sekalak raja ndabuh ku bas pengaruh si lanai ngukuri sura-sura Dibata, rakyat si nterem. Si inget Isebel, ndehara Ahab, mempengaruhi keputusen raja. Em si iantisipasi, ipersingeti Dibata. Selanjutna la ngenca ndeharana la banci melala. Tapi pe, guna menjaga dirina e, ia harus memiliki solidaritas, memiliki kepekaan, memikirkan kepentingan orang banyak, la ngenca memikirkan kepentingan dirina. E maka nina, la banci mpebayak bana. Egois untuk kepentingan diri, kesusurenna, kelompokna, keluargana, la banci e. Dia harus berorientasi kepada kebutuhan orang banyak, kesejahteraan orang banyak, la ngenca dirina saja. Jadi, la ia memikirkan dirina saja, tapi harus berpikir kebutuhan rakyat si nterem, kebutuhan orang banyak. Dan dia mampu meninggalkan ntah pe mengesampingken kebutuhan dirina ndai untuk orang banyak. Janah sekalak raja harus tetap dekat dengan pengajaran kepada firman Tuhan. E maka ikatakenna sekalak raja harus nggit erlajar. Sistem si ibahan i jenda si ituriken menyalin, menyalin undang-undang Tuhan si enggo ilit ibuniken imam-imam kaum Lewi. Harus disalin. Ertina dengan menyalin, apa yang disalin akan tertinggal di pikiran dan akan direnungkan. Dan itu menjadi warisan untuk anak cucuna, generasi yang akan datang. Bagem, Dibata mempersiapkan kalak Israel, pemimpin-pemimpin yang akan memimpin bangsa enda. Selain menyalin, ndahikenca alu tutus, tetap ia mengenal diri. Amin dia akan menjadi seorang raja, dia harus mengenal dirinya. La banci iakapna hebaten ganjangen asangken bangsa Israel si deban, bangsa Dibata si deban. Karena selaku orang yang Tuhan bawa di Mesir, ibaba ku taneh Kanaan, seri kerinana. Bagem Dibata mpersingeti bangsa enda, seh makana sanga ia erkuasa, gedang kuasana, seh ku kesusuren-kesusurenna ersundut-sundut. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bage me Dibata mpersingeti bangsa enda. Uga ia milih sekalak pemimpin. Si inget pemimpin raja pertama, Saul, lit keistimewaan idah kalak si nterem, mejile rupana, gedangen ia asangken bangsa-bangsa si deban, kalak si deban, dia punya keistimewaan. Pilihen bangsa Israel. Walaupun dalam proses akhirnya Tuhan menolak dia erkiteken piga-piga hal dan akhirnya memilih Daud. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bagenda me kata enda. Minggu enda bas bahan PA-nta ipersingeti man banta. Tole menjadi palas man banta ku bas proses berpolitik. Moria berpolitik, ya. Uga, karena kita diajak untuk berpikir, membuat keputusan, berdiskusi, seh keputusen-keputusenta guna kiniulin kalak si nterem. Mungkin secara sederhana politik nina seni atau ilmu untuk melihat, membagi kekuasaan. Sinen porsina. Di keluarga saja kita berpolitik. Usaha yang kita tempuh i tengah-tengah kegeluhenta guna mewujudkan kiniulin kalak si nterem, mewujudkan anggota-anggota yang kita pimpin. Jadi, kekelengen Tuhan, menjadi Moria juga secara kepengurusen kita berpolitik karena kita mencoba menghadirkan kiniulin, kesejahteraan kalak si nterem, orang yang kita pimpin. Adina bas buku PA-nta isuratken, pemimpin adalah orang yang memiliki kemampuan untuk mempengaruhi perilaku orang lain tanpa menggunakan kekuatan, sehingga orang yang dipimpinnya menerimanya sebagai orang yang layak memimpin mereka. Kuakap biasa nge kita menilai juga, menilai pemimpin-pemimpinta. Ma megati bas media sosial pe, ya, lit kritiken. Kenapa kita mengkritik? Karena kita menganggap bahwa si ilakokenna keputusen, kebijaken e la menyatu dengan dirinta, la kita setuju, kita mengkritik. I je kita situhuna enggo berpolitik engkai. Kita sudah mencoba memikirkan yang terbaik, enda me si mehulina. Ternyata bukan seperti itu. Nah, i je enggo kita mengungkapkan dirinta, pikiren-pikirenta. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas masa-masa pandemi corona genduari enda, melala kal kebijaken si lit, termasuk iajuk kita, mari kita kawal bantuan-bantuan e, seh nge ku rakyat ntah lang. Ula kari melala tercecer di tengah jalan, ikorupsi nge ras si debanna. Kuakap e melala si dengkeh i bas media-media mengajak kita. Ketika kita melakukan itu, ikut memantau, situhuna kita enggo muat bagin i je, menilai i je, payo nge, seh nge. Pemimpinta enggo nge ngukurken rakyat si nterem e. Ikune lit kritiken, lit pendapat i bas kita kerna si bage rupana, i je kita enggo hadir situhuna, mewujudkan dirita, menyatakan dirinta, ide-ide, dalam arti kata pikiran-pikiran si tentuna palasna keadilen, kebujuren, kebenaren, erpalasken Kata Dibata si orati kita, si oge kita i bas kegeluhenta, i bas minggu-minggu PA-PA-nta, kebaktin-kebaktinta kerinana, tambah pemetehta, tambah pengangkanta. Maka raja pe si iarapken Dibata ngoge Kata Dibata, meteh kebenaren. Mazmur 119 ayat 105 jelas katakenna, "KataNdu e tendang man nahengku, nerangi dalan si kudalani." E maka la banci sekalak pemimpin jauh dari kebenaran firman Tuhan. Erlajar ia, gelahna banci tetap memberikan yang terbaik untuk orang yang dia pimpin. Janah selaku pemimpin kita harus menambah skillta, kemampuanta, nggit erlajar. Ise pe kita, kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Moria GBKP sudah hadir di tengah-tengah pemerintahan, i tengah-tengah masyarakat, melala bagin-bagin si seh man banta. Mungkin enggo lit si jadi kepala desa, anggota dewan, pemimpin i bas kantor, i bas instansi-instansi pemerintah ntah pe swasta. Enggo melala kita hadir i je. Mari, kita e pemimpin, dan yakinlah, percayalah, Tuhan memilih kita, dan Tuhan menempatkan di situ kita. I je kita labo la tanpa tujun. Jelas Tuhan ingin kita berkarya di sana, menerangi, menjadi pembuat keputusan, pemberi keadilan, kebenaran, janah inanami kalak min dirinta selaku kalak si ipilih Dibata, mereken tanggung jawab man banta, menjadi orang yang bertanggung jawab. Terpuji min Dibata arah kehadirenta selaku pemimpin i japa pe. Itu adalah harapan kita, Moria GBKP. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, selamat erPA man banta. Minggu enda memang kita ikut bas pekan doa, tapi amin bage pe enggo sisikapken bahan PA-nta, enda tole nambahi pemeteh perenungen man banta, gelah i bas kerina keputusenta si lakoken kita, kita hadir menjadi berkat. Sebab untuk itu Tuhan memilih kita dan menempatkan kita i ja pe inganta posisita sedekah enda, bas kegeluhenta enda, i bas jabu, i bas masyarakat, i bas gereja, i bas ingan-ingan dahinta. Dibata si masu-masu kita, mejuah-juah kita kerina, sehat kita, malem ateta. Terpuji Tuhan Dibata. Bujur.